Televidente, nos a combersa un rato cu señor Gino Goeloe di Witte Kruis, Aruba, riba dos tema y Señor Goeloe, bon dia, danki pa ricibi nos. Sigur. Bon dia, Babu. Bon dia, televidentenan. Señor Goeloe, aki nan pasobra nos a comprende tanto di AZV, tambe nos a comprende di INSAM, cu un di e reto grandi ook ta falta di dokter di cas. Y logicamente e pashentnan ta birando hopi. Abo, boso no ta maneha POH. Kico ta e plan boso? Na final boso ta traha tambe cu e eerste lijn, nos ta bisa den caso di tin plan di ampliacion? Sigur. Ta asina ki cu nos ta den conversacion cu AZV di basta tempo caba, unda cu nos ke amplia nos praktijkondersteunersnan, seke huisartsennan. Actualmente nos tin 28 praktijkondersteuners, pero nos mester sigur un 15 praktijkondersteuner mas pa tur e huisartsennan. Ta asina ki cu desde cu COVID a dal Aruba, nos begroting a wordo ingekort, meneer tur e otro coleganan tambe in het veld, pero actualmente nos ta na mesa cu AZV, unda cu nos ke pa uno, pa e praktijkondersteunersnan haya nan final di nan opleiding, paso esey tambe ta algo cu nos ta boga pe, paso e praktijkondersteunersnan nan tin dos module afgerond, cu ta e parti di diabetes y cardiovascular, pero nan falta ainda e parti di ouderenzorg y COPD. Y esey ta algo cu nos tene hoog op de agenda, meneer, nos ta bisa Hulandes, cu mester bin e aña aki ainda. Y nos a sinti cu AZV riba esaki, riba e topico aki, pero AZV a duna di conoce cu e begroting no ta duna. Y ora nos a pidi un conversacion cu minister Oduber pa cu wak e posibilidadnan ta, paso nos ta wak e necesidad ta grandi. Seguramente ora nos wak e parti di ouderenzorg, e parti di vergrijzing aki na Aruba, nos mester mas profesional den e eerste lijn zorg. Y tambe e ampliacion di e POH-nan ta un necesidad cu nos a duna di conoce tambe na minister Oduber, cu actualmente bo tin huisartsennan cu no tin praktijkondersteuner y bo ta ripara di biaha cu e praktijk ey no ta ni nivel cu bo ta kere cu ta, cu e falta e parti di, mi ta bisa, e parti unda cu bo ta coach e diabeticonan, e persona cu tin presion halto, e unda cu bo por regula nan sucu, regula nan presion. Y esey varios ocasion nos a tende di huisartsennan cu nan kier un praktijkondersteuner, esey tambe nos kier, pero atrobe nos ta na mesa cu minister Oduber pa cu e ampliacion aki y e continuacion di e opleiding di nos praktijkondersteuner. Kico ta e problema? E mester di mas hende of e horario ta mucho poco pa por wak tanto hende cu ta regularmente gana un practicante di dokter cas? No, e problema ta cu nos tin nos poblacion, 16% di nos poblacion ta sufri di sucu, di diabetes. Anto, ora bo tin sucu, e tin su complicacionnan, di wowo, di di bo pianan, dus nervio di bo pia, circulacion, tur esey. Y pa bo guia un pashent, bo mester sigur un ora pa bo haci bo intake y despues ora cu bo guie ta mei ora, bo tin cu sinta cune guie e persona na manera profesional. Anto esey ta e parti unda cu tempo ta hunga un rol grandi pa e praktijkondersteunersnan y eigenlijk un praktijkondersteuner ta één op één. Awoki nos tin praktijkondersteuner cu ta traha cerca dos huisarts. Dus mitad dia cerca un huisarts y otro mitad dia cerca otro huisarts. Anto nan nos ta ripara cu e ta bay, pero e ta bay hopi moeilijk, hopi moeizaam. Pasobra tin ora bo ta haci trabou mitad, no? Tur cos bo ta laga poco na mitad. Pero pesey nos a bisa cu nos ta keda boga pa un praktijkondersteuner pa un huisarts. E ora bo tin bon guia, bo tin un guia profesional, un guia cu e pashentenan aki ta wordo gewak cuatro be pa aña sigur, y si ta conan cu mester mas tempo y mas guia, e praktijkondersteuner ta yama bo pa duna bo e mas guia tambe. Esey ta e parti unda cu e dokter cas no tin. E dokter cas tin 10 minuut pa 5 minuut pa pashent. Nos no, nos tin prome intake ta un ora, un ora y mei sigur, y despues ta mei ora sigur pa cada pashent pa cu e guia. Pasobra nos kier pa e persona komprendé bon kiko ta wòrdu verwagt di dje. Pasobra ora bo eksplik'é di e suku, dikon e suku ta haltu, ki bo tin ku hasi pa e suku tuma e remedi. Pasobra hopi biaha ora bo duna un pashènt remedi pa suku, si e si e kliente, e pashènt, su suku tabata diesinku, binti pa hopi aña, awor bo ta bah'é, e primer luna sigur sigur e pashènt ta bai sintié hopi hopi malu. Anto e ora e pashènt ta bisa, no, mi ke stòp ku e remedi. No, bo tin ku juist sigui ku e remedi pasobra bo kurpa a kustumá ku un suku haltu. Dus awor ta bai regulá, anto esei ta guia una ku POH ta kai den dje pa sigui strukturá i keda keda papia i keda follow up. Dus den kaso aki mi sa ku nos praktijkondersteunersnan tur tin un telefon, tin pashentenan ta whatsapp nan ora ku nan ta sinti nan malo òf ora nan ta hasi kompras, nan ta whatsapp, esaki ta bon, produkto aki ta bon, no ta bon. Dus tin guia pafó di pafó di orario di trabou tambe. I esei ta e extra mile ku e praktijkondersteunersnan ta bai tambe. Dus basikamente awor ta yena tur e dòkter di kas ku no tin Pone uno y si por activa nan tambe den e proyectonan di hut cu ta ya tin uno ora esta pero tambe bo por ser por tin chance bin uno na San Nicolas? Sigur, nos sa di esun di San Nicolas, nos tin praktijk ondersteuner den hut na Playa, nos tin tres praktijk ondersteuner enanan cu ta yudando e huisartsennan cu ta bayendo hopi bon y tambe nos ta den combersacion tambe cu e hut na San Nicolas, unda cu tambe nos ta bay wak pa pone praktijk ondersteuners enanan. Tin sufisiente profeshonal pasobra awor aki bo ta wak e mundo médiko mundial tin reto. Aruba tambe ta den problema serio awor aki. No tin dòkter di kas, no tin spesialista den wowo, no tin spesialista den diferente ko. Kon kon boso ta yena bashiki? Seka seka nos den praktijk ondersteuner nos nos den kaso aki mi mester bisa pa e funshon ei tur siman nos ta haña un un solisitatie laga nos bisa asina pasobra pa bo ta e funsh pa bo bin den Aanmerking pa e funshon aki bo mester un verpleegkundige op hbo-niveau, liever op hbo-niveau, òf un verpleegkundige op mbo-niveau, pero mbo plus, ku bo tin un spesialisashon kaba. Dus esei ta e lokual ku e skol, e Brederode Hogeschool ku ta duna e kurso na nos hendenan, ta eksigí ku bo mester na un nivel. I nos tin na Aruba. den e kaso aki. Dus basikamente si di reklama ei ku gobièrnu bos tin sufisiente hende pa Sigur. manda prepará nan pa drenta den servisio Sigur. di un korto tempu e ora. Sigur. Nos, den kaso ku si bo bisa mi mañan nos tin e e e middelennan ku ta e plaka, nos tin dieskuater persona sigur pa kumsa mañan mes. E ora basikamente esei lo yuda baha e kantidat di E situashon di pashènt ku ta regularmente bishitando dòkter kas ku ta pone na preshon grandi pa nan? Sigur. Pasobra si ora bo tin bo praktijk ondersteuner, bo ta bai ripará ku ora ku un diabétiko ta wòrdu guiá dor di un praktijk ondersteuner, bo ta ripará ku e preshon, e kambio di biaha den e huisartsenpraktijk. Pasobra mi a menshoná, e huisarts no tin e tempu pa splika tur kos debidamente. E tin e dies minüt pa diesinku minüt. Siendo cu nos praktijk ondersteunersnan tin e mei ora pa un ora, un ora y mei. Hasta tin un ora cos ta bay, sigur sigur na esta intake bo ta bay ta un ora pa un ora y mei cu e pashent sigur bezig. Tin bon resultado di parti di pashentnan, si, cu ta cumpli y tin Sigur. cu no ta cumpli. Wak, tin den e caso aki ora nos midi, pasobra tur aña nos tin nos jaarverslag y nos ta midi con ta bayendo cu nos pashentenan. Y locual cu nos tin riba papel, nos ta wak cu Pashèntnan ta kumpli, tin hopi pashènt ta kumpli, pero bo tin un grupo di pashènt ku tampoko no ta kumpli, pero esei ta e pashèntnan ku nos ta keda tòg keda whatsapp nan, keda bèl nan, keda motivá nan, keda bisa nan ku tene shon bo bo salud ta den bo man. Nos ta ei pa yuda bo, nos ta ei pa duna bo man, pa guia bo den e proseso ku no ta fásil. Pasobra ora bo bai ku bo ta un diabétiko, bo ta preshon, bo tin preshon haltu, E ta un malesa króniko fasioso. Anto esei ta e lokual ku mi ta kere ku nos praktijk ondersteuner ta bon getrain den esaki. I mi mester menshoná ku Boneiru tambe a kuminsá ku praktijk ondersteuner i tambe Kòrsou. E bunita di esaki ta ku e mesun skol ku ta ku a eduká nos muchanan aki na Aruba Djesun aña pasá, ta bezig na Boneiru di aña pasá i tambe na Kòrsou. Dus Brederode Hogeschool. Esei nos di Aruba tabata ke esei. Dikon mi mesun persona tabata ke esei? Pasobra e ora nos por hasi interkambio den koleganan ku ta traha na Kòrsou, traha na Boneiru, nos por switch. Pues ora un kolega di Aruba bai traha na Boneiru, bai traha na Kòrsou, paso nan ta e mesun opleiding, mesun skol i mesun sistema di traha tambe. Na Boneiru bo tin e promediko, na Kòrsou no no tin e sistema ainda, pero m'a komprendé nan ta papiando di erover, pero na Aruba nos tin e promediko, na Boneiru bo tin e promediko awo. E bunita ta ku e E koleganan aki di Boneiru ta bai traha na Saba i tambe na Sint Eustatius. Dus bo awor ki bo tin ful e islanan den Karibe, behalve Sint Maarten ku tambe ta e kunsa kuné otro aña, ku a wòrdu opgeleid den mesun skol i nan ta traha huntu i e ora nos por interkambiá koleganan. Ok. Seguro mi ke a kambia di tema, nos a kaba haña un Heat wave, un tempu di kalor hopi intensivo, pero segun Major esei no ta kita for ku nos ta bai guia den temporada kalor. Pronto ta bin fakansi, nos muchanan ta bai ta mas pafó. Ki ta rekomendashonnan pa nos muchanan den temporada ei? Bon, nos muchanan sigur den temporada aki ta bai ta temporada di fakansi pronto, unda ku nos muchanan ta bai den camping. Mi sa hopi camping ku ta tur kos ta den Bani Laman of Parke Arikok. Den kaso aki nos bòter di awa. Bòter di awa ta hopi importante pa e muchanan ki bebe awa regularmente. I awa, no soft drink of juice, awa. Awa ta e mas principal. Tambe nos muchanan mester usa e sunblock. Sunblock na kara, na man i preferibel si bo ta bai den solo Bisti e mi no ta bisa e fenelnan ku nan ta bisa beachwear pa kontra solo i tambe no lubida bo zonnebril pasobra e zonnebril ku ta algu hopi importante sigur ora bo ta bai bani laman e laman e santo blanko i bo wowo mester kuida bo wowo tambe dal un pechi dal un pechi riba e kabes pa e solo i. Un kos ku nos semper a bisa tambe ku e muchanan ku ta bou di edat, mucha, mester muchanan di kleuterleeftijd, mayornan semper mester ku nan pa supervisá bani laman, pasobra e supervishon ta hopi importante, nos sa di nos muchanan den, mi no ta bisa, den un fregá i wowo, nan ta bai laman i si nan no tin nan bandjes, mi no ta bisa, Nan por bai den laman i e konsekuensia por ta grave. P'esei, muchanan ku ta kleuterleeftijd, bou di guia di mayor, banda di laman i atrobe ku awa, hopi, bebe hopi awa i tambe sunblock, lokual ku mi a kaba di menshoná. I pa nos grandinan, e temporada aki di orkan i promé ku esaki kaba, nos a eksperensiá hopi kalor, dus pa nos grandinan atrobe no kushiná den e orario di di mèrdia, si bo ke kushiná hasi parti mainta trempan òf parti atardi òf anochi, hasi kas limpi, no den orario di diesun pa kuater sinku or, mainta òf parti anochi, pa nos adultonan. Bo ke kana, bo ke hasi deporte, mainta trempan òf parti atardi i atrobe awa. Bo mester bebe bo awa, un liter i mei pa dia, shete glas. Bebe awa pa bo keda bon. Si bo no bebe awa bo ta dihedrá, dus e ora esei tambe ta pone ku bo por bai, nos ta bisa, bo ta bai den un sorti shòk, bo ta kai flou, tur e konan aki ta pasa dor di e kalor intenso ku tin. I lokual ku nos eksperensiá ku nos ansianonan, nos grandinan na kas, esei nos ta kuida nos grandinan na kas, tambe nos ta papia ku e famianan pa e grandinan ku ta na kas, e kamber si ta erko, si tin vèn, i nos a wòrdu konfrontá ku tin kasnan ku no tin ni erko ni vèn pa nos grandinan. I nos a bisa no, nos a bisa e yunan pa kumpra vèn pa nos grandinan pasobra e kalor ei ta hisa preshon pa e grandinan. Dus esei tambe nos ta guia nos grandinan na kas. Pa loke ta trata e asuntu ta organisá campingnan pa e nos muchanan ta bon pa nan tene kuenta ku e temporada aki ku nos ta den dje ku ta Ta bai den extra calor? Sigur, e hendenan ku ta extra, mi sa ku tin diferente fundashonnan ta bezig ku nan camping i esei nos di WGK sigur ta keda bisa ku nan mester tin un, mi ta bisa un checklist, mi ta bisa awa, sunblock, bril di solo, paña adekuá. i tambe e parti di un pèchi riba kabes pa e solo ku ta hopi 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 duru den kayente den temporada aki i e ta bai ta te na sèptèmber òktober sigur sigur e kalor ki ta bai ta intenso. Dus basikamente bo konseho ta pa tur esun ku ta organisá nan camping pa tene kuenta ku sèrto faktor di orarionan i unda nan bai ta ke mucha na sèrto ora di parti mainta. Tambe. Dus e parti mainta tambe, preferibel hasi bo kos na parti mainta, parti mèrdia entre djesun ku kuater ora di atardi, preferibel hasi kos den sombra òf bou afdak, no den e higri sol aki pasobra mucha tambe Ta den kaso ki ta vulnerabel pa e kalor aki. Señor Gulo, danki pa loke nos sabi. Nos kere pidier pa kualke novedad di parti bosonan. Masha danki.